В этом уроке вы прослушаете простую историю на башкирском. Сначала вы прослушаете субтитрами, после – субтитрами и переводом. А под конец – для закрепления материала без субтитров. Темәк исемле бәләкәс малай яшәгән. Уның дөньяһы ҡара төстә генә була. Бер көн ул урманда ҡыҙыл еләк тапҡан. Был нимә? Тип уйлаған ул. Шул саҡ осоп килгән күбәләк әйткән. Был ҡыҙыл. Әйҙә миңә эйәр, мин һиңә төрлө төҫтәрҙе күрһәтәм. Улар бергә йөрөй башлағандар. Күбәләге уны йәшел япраҡтар янына алып килгән. Был йәшел. Ул үсемлектәрҙең төҫө тип төшөндөргән. Темәк һоҡланып, йәшел япраҡты ҡулына алған. Артабан улар күктә осоп йөрөгән аҡ болоттарҙы күргән. Был аҡ. Ул йомшаҡ һәм саф, тигән күбәләк. Шул ваҡыт урманда һары сәскәлә һары һағыҙаҡ ултыра икән. Минем төҫөм һары. Ул ҡояш төҫө тип ҡыуанып бызылдап ебәрә һағыҙаҡ. Темәк ошо төҫтәрҙең барыһын да яратҡан. Ул күлдәге зәңгәр һыуҙы һәм йәйге яланда шәмәхә төҫтәге үләндәрҙе күргән. Ул үҙенең дуҫы күбәләккә ризалыҡ белдергән рәхмәт. Инде минең донъям бер төҫтә түгел, күп төҫлө. Умничка! Это была первая часть. Сейчас тебе предстоит прослушать текст снова и повторять за ним. Темәк исемле бәләкәс малай йәшәгән. Уның донъяһы ҡара төҫтә генә була. Бер көн ул урманда ҡыҙыл еләк тапҡан. Был нимә? Тип уйлаған ул. Шул саҡ осоп килгән күбәләк әйткән. Был ҡыҙыл. Әйҙә миңә эйәр, мин һиңә төрлө төҫтәрҙе күрһәтәм. Улар бергә йөрөй башлағандар. Күбәләге уны йәшел япраҡтар янына алып килгән. Был йәшел. Ул үсемлектәрҙең төҫө тип төшөндөргән. Темәк һоҡланып, йәшел япраҡты ҡулына алған. Артабан улар күктә осоп йөрөгән аҡ болоттарҙы күргән. Был аҡ. Ул йомшаҡ һәм саф, тигән күбәләк. Шул ваҡыт урманда һары сәскәлә һары һағыҙаҡ ултыра икән. Минем төҫөм һары. Ул ҡояш төҫө тип ҡыуанып бызылдап ебәрә һағыҙаҡ. Темәк ошо төҫтәрҙең барыһын да яратҡан. Ул күлдәге зәңгәр һыуҙы һәм йәйге яланда шәмәхә төҫтәге үләндәрҙе күргән. Ул үҙенең дуҫы күбәләккә ризалыҡ белдергән рәхмәт. Инде минең донъям бер төҫтә түгел, күп төҫлө. Прекрасно! Остался последний шаг. Повтори все и проверь себя. Темәк исемле бәләкәс малай йәшәгән. Уның донъяһы ҡара төҫтә генә була. Бер көн ул урманда ҡыҙыл еләк тапҡан. Был нимә? Тип уйлаған ул. Шул саҡ осоп килгән күбәләк әйткән. Был ҡыҙыл. Әйҙә миңә эйәр, мин һиңә төрлө төҫтәрҙе күрһәтәм. Улар бергә йөрөй башлағандар. Күбәләге уны йәшел япраҡтар янына алып килгән. Был йәшел. Ул үсемлектәрҙең төҫө тип төшөндөргән. Темәк һоҡланып, йәшел япраҡты ҡулына алған. Артабан улар күктә осоп йөрөгән аҡ болоттарҙы күргән. Был аҡ. Ул йомшаҡ һәм саф, тигән күбәләк. Шул ваҡыт урманда һары сәскәлә һары һағыҙаҡ ултыра икән. Минем төҫөм һары. Ул ҡояш төҫө тип ҡыуанып бызылдап ебәрә һағыҙаҡ. Темәк ошо төҫтәрҙең барыһын да яратҡан. Ул күлдәге зәңгәр һыуҙы һәм йәйге яланда шәмәхә төҫтәге үләндәрҙе күргән. Ул үҙенең дуҫы күбәләккә ризалыҡ белдергән рәхмәт.
Инде минең дөньям бер төстә түгел, күп төсле. Молодец! Ты досмотрел до конца. Спасибо за просмотр, интерес к башкирскому. Если хочешь, чтобы видео выходили чаще, поставь лайк и напиши комментарий.